Toi video uggwá mazé añára saiyum de group number saiyum, sub group number, periodic number, yar bade block number, inore cúndor gorí sai. Toi dóron, trick number 1. Zettót mazé last orbital asé s óibo. For example, uggwá atom di sodium 11. Sodium 11 uggwá asé añára electronic configuration lekí 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Toi yala son oror zun electron asé inore fong goró. Toi 11 óiye to, buijjó né? Toi last ot fore de 3s1. Óntolla añára block number diyum de s block. Last ot zenná fore de asé equal de s de tala. Period giyé de highest principal quantum number óilde 3. Toi ehón añára uggwá hon group ot foijjé sai. Toi ottú de toi s or ottú electron uggwá asé, óntolla group A di. Toi óntolla yala A diyum ne B diyum eilla uggwá asé ya. Toi group 1A naki 2B, naki 1B, ki 1A diyum naki 1B diyum. Eilla uggwá hotá de equal de last orbital zodi s ódde p ódde loile sub group óibo de, zodi se last orbital zodi d ódde f ódde loile sub group diyum de B. Yián mone rakíba. Toi endilla gorí añára element inor giyaré daháiyum, group ore daháiyum. Toi yar bade areggwá sai dóron, calcium. Toi calcium 20 to, 20 calcium de tala. Toi uggwár electronic configuration lekí 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Toi lekí. Toi yar bade oror gún fong goille hodún 20 no. Toi ehón añára de asé inor ki lekíyum, block lekíyum. Hon block foijjé hoilé, last ot fore de ki loi, s loi. Óntolla s block element. Toi de last orbital óilde s, óntolla ki block óibo, s block. Toi highest principal quantum number óilde 4. Ebe dór hon ere botor 4. Yar bade group de fore de añárattún group son. Last ot ki 2. Toi 2 de s or ottú ki asé 2. 2 electron duwar fore de tala añárattún ki dóro group 2. Óntolla yala s loi diba, s ódde p ódde loile a hoilam de, óntolla 2A. Eilla gorí añára lekíyum. Yar bade areggwá dóro magnesium, magnesium, 12 magnesium to, toi uggwár electron configuration lekíle 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Toi uggwá block sa forer. Toi block saite añárattún, toi uggwár last orbital óilde ki? S no, toi óntolla block óilde s block óibo. Toi yar bade añárattú lekó de period, period ki óibo hoilé third period. Toi zeniki ere principal quantum number diye de highest principal quantum number óilde 3, yián lai. Toi óntolla last ot ki 2, 2 dot 1 dot 2 duwa, 2 ibare dórile fariba group, last ot ottú diye de iba dórile fariba, eilla gorí isab gorí fariba, buijjó né? Toi óntolla zeto s loi furaiye, óntolla A. Magnesium hóde uggwá group 2A. Toi ibade trick number 2 sai añára, zeto mazé last or orbital asé p ódde d ódde iba sai. Ei mani group B lekó de inidiya. 7 nitrogen to. Toi uggwá asé añára ki electronic configuration lekí, toi 1s2, 2s2, 2p3. Toi lekí bade last or highest principal quantum number óilde 2p3 óiye to, óntolla p no, block ki óibo, p block. Toi yar bade period. Toi ehón period dite highest principal quantum number óilde 2. Principal quantum number lekí ere 1, 2, ere 2 ottu ar nai. Period ki second. Yar bade añárattú group dóro no, group dórile hoile buzibán kile, 2.5 duwa, last ot ki 5, óntolla 5 dóro group. Toi eilla fariba, toi eilla fariba ya. Last ot p loi furai de loi loiba, añárattú ki goró le, electron ore p ódde s, p loi s loi fong goró. P or ottú asé 3, s or ottú asé 2, óntolla 3 ódde 2 loi fong goille 5, óntolla 5. Toi óntolla uggwá last ot ki loi furaiye, p loi furaiye. S ódde p ódde loile group A hoilam duwa, óntolla yala 5A. Yar bade areggwá sai bromine dóron, Br, 35 bromine iriya. Toi bromine uggwár electronic configuration lekí 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p5. Toi lekí no, lekí bade last ot de last orbital óilde ki p. Óntolla group, óntolla giya block ki óibo, p block óibo no, p block. Toi yar bade highest principal quantum number óilde 4. Toi 4 de tala 4 dim. Ede ebbe dóñr quantum number foijjé honna 4. Etala 4 dim. Toi óntolla group foti last or dóna p loi furaibo, p loi óntolla s loi ki goró, fong goró, fong goró hoile 5 ódde 2 fong goille ki óibo, 7. Toi ede dóna 10 uggwá asé, furussaf bábe, uggwáre hámica ki dalabe, cross dalabe, iba no laibo, dorhar nai. Toi óntolla group ki diba, 7 ot diriya. Toi s ódde p loi furai dile, ei group uggwár nam dóro de A hoilam duwa, óntolla ki dóro, A dóro, óntolla 7A. Óntolla mone rakíba de last orbital s ódde p ódde loile, sub group diba de ki A.